Leitlun kilkip in in rak cuantu, dothlengnak ah thazaang in rak pektu nu le pa, u le nau pawl nan zaten nan kut nem ka lo kai. Cule tu vekin ramsung i ral a do rerotu pawl hrangah fundraising thawn nan caan le nan thazaang rak pe in hitawk hmun ah hi vekin hna a ṭuan rerotu, ram hrang i hna a ṭuan rerotu CCRC USA pawl le hitawk in telpitu kan siangbawipa i si thawkin hi nan zaten nan kut nem ka lo kai i hitawk hmun in lungawi thu ka lo sim a si. Tulai nan thei vekin kan Falam boruak cu kan catkung kha lak kan zuam rero i voi hnih cu kan vung lut ngah zo i vanzam bom ruang deuh ah khan dung kan sip sal theih lo dinhmun rori in kha khatlam khatlam in kan nau le kha bom an run thlak ruangah malte sung kan hrulh kha si hmansehla kan neh zikte thlang tin cu kan i cun Pathian rinsan in kan zum i Falam khuasung khal hi Pathian i lamhruainak in ralhrang pawl rung lut thei nawn lo dingin le inn le lo khang thei lo dingin tuni tiangah cun Pathian in in zaangfai in kilhimter i a vanzam bom kha cu kan in a khamnak le a rak, ziang ka ti ding, a rak kapnak le kan nei ve lo si tikah cun a cang thei bikin in nor tum rero nain kan nau le in an nunnak an thisen thapin an kham rero a si timi te kha mipi in nan thei duhmi, nan thei hrih lo pang tla a si le tiah tuni ah ka lo sim i kan thazaang cu, ziang ka ti ding, kan thanau hrimhrim lo. Nanmah pawl i in dinpinak le in ṭanpinak pawl tla kan thei i Pathian in lam in hruainak tla kan thei i Pathian i kutcak mangbangza khal tampi kan hmu timi te kha tawk hmun in ka run rel duh. Khi tluk catkung, an catkung umnak ah khin anmah Kawl ralhrang kan ti ding, khuasung kan ting lai ah palik hrekkhat kha tlan an um i catkung ah an va lut sal tum ah an phone kan ting sal mi ah kan zoh ah, cutawk gate in ra lut aw, cutawk hmun in ra lut aw ti an ti awk hmanah an lut ngam lo. A san cu khami an catkung papat le rori a kap ah khan mine pin le rori an bom le an mine kammi hi anmah te hman an feh ngam lo tiangin a khat. Cumi karlak ah hin kan nau le pawl in hi, kan ralkap pawl in hi ralṭha zetin hung lut in voi hnih rori an hung sim thei, an hung lut thei. A zaten kan ṭheh zik thlang maw ti hrawngah khan Pathian in rem a ti deuh hrih lo i Pathian in kanmah khal kan duh a tuk pang ding maw, kan unau dang hnenah aw ka sang le malte puarthau deuh vekin tla kan um pang ding a phan ruangah tla a si ding i Pathian in rem a ti ni a thleng zikte thlang ko, amah kan rinsan a duh deuh tla kha rak si ding ruangah kan ngah zikte hrawng in khan malte remcan lonak te um hrih. Asinain kan neh tengteng ding kan i cun zumnak kan nei a si timi te kha ka run rel duh. I cule kan mipi pawl a hrekkhat in nasa zetin in ṭanpi i an inn an lo, an puan, rawl ei in tiangin cutawk hmun ah city kan lo retsak cun ah phang a um, kan puan hlum tla rak sin uh tiin sangka in ontu an um rualrual in Laimi cu kan harsa cio ve i kan inn siang lo le kan lo siang lo in vuivaitu tete tla cu kan um ko. Khami cu zohman mawh kan ti thei lo. Ziangahtile Laimi cu kan inn le kan lo le kan thilri kha duhdawt zetmi le ṭanbu ṭha zetmi kan si ruangah himi parah cun mawh kan ti hrimhrim lo. Asinain kan mipi hnen i ka sim duhmi cu a hlo theimi thilri leilung tlunah, ziang ka ti ding, kan nunnak hman a cem leh ding, kumkhua nung ding zohman kan um lo. Cumi ah zalennak hrang le kan rampi i hmalam za hrangah, a ṭhatnak ding hrangah thisen le nunnak le kut le ke le an mit an thap rero lai ah kan thilri a cemter dingmi, malte khi ziang ka ti ding, kan hawl sal thei dingmi pawl parah khan na tukin vui siang loin, ziangah himi ram hrangah Kawl ralhrang in ana a ting ṭheh zo hnu ahcun kannih cun a dawi ding le a do dingin hramlak ah kan um zo i hriam kan rak kai laklawh zo i mipi lak i mipi a ra vemi kan si i zalennak hrangah a do rerotu pawl kha nanmah in in ṭanpi sawn in thazaang in pek sawn u timi te kha zaangfah ka lo dil. Tahṭhimnak ka lo pek a si ahcun, tunai te ah kan ti ding i maw? Unau hnih rori in liamsan voikhat liam ah an nu le an pa an thin liang tluk in a kekkuai ding. Hrekkhat cu an fapa neihsun an nunnak a liam i a hrek cu an ruak kan ngah thei hrih lo tivek tete tla kha rak um i cumi pawl an nu le pa i an thinlung kekkuai dingmi pawl tla cu ziang tluk in si a na ding i kannih in kan ngah sal thei dingmi le kan hawl theimi thilri parah khin dothlengnak hrangah kan rak pek ve, kan rak hlan ve pei u timi te kha ka lo sim duh. Himi pawl cu zalennak kan ngah i kan ram a ṭhat sal tikah hi hnak i a ṭha ṭha Pathian in lamhruainak in in ngahter leh sal ding a si i, fate hmu thei nawn lo dingmi, kirzai a rel nawn lo dingmi an fate hrang i lungkekkuaitu nu le pa pawl hrangah siseh, a hrekkhat ralkap kut nei nawn lo, ke nei nawn lo tivek pawl hrangah khami pawl ruat in cun kan thilri a siat ralmi le kan thilri, ziang ka ti ding, kannih in kan hawl sal thei dingmi parah cun dothlengnak ah tam deuh in kan tel tlang pei u. Himi hmailam i cerek le bom lak i a nor rero mi kan ralkap pawl hrangah tam deuh in thazaang suah in sumpai tete tla kan kuat sawn, kan kuat pei u. An cerek a cem le Kawl ralhrang nih an nam vivo thei ding i, in nor vivo thei ding i, an ngah thei nawn lo dingmi an nunnak, an kut, an ke tla a feh pang ding ruangah khan, nanmah in Pathian in ramleng ah ram a ṭhatnak ah a lo kuatnak tla hi tuvek i ralram i a tangmi nan u nan nau kannih pawl in rak bawmtu dingah le kan dung in ral in dopitu dingah a rak lo thlah cia tiin kannih cun kan ngai i nanmah khal in cutin in rak bawm hrih hram u timi te kha ka run lo sawm duh a si, ka lungawi. Ei, lungawi zet. Tuzan hi vek caan ṭha in pek thei ruangah hruaitu pawl nan tlunah tampi ka lungawi. Pa Pathian hnen khalah lungawinak tampi ka nei. Atu Laimi Laitlang ah hiti vek i harsatnak caan kan thlenmi hi kan Lai thuanthu ah hmasa bik a si men ding ti ka ruat. Mirang in 1895 hrawngah, 90 hrawngah in rak do i, in rak neh i, in rak that i, sikhalsehla atu vekin Laimi zaten, kan zaten in hmit tum lo, kan ṭhatnak kha khuan khang sal i Laimi hrangah thil ṭha tampi an tuah. Sizung lam siseh, lawng lam siseh, harhdamnak siseh, a phunphun an tuah i Laimi hrangah cazir dingmi khal in tuahsak i Mirang pawl khalah revei kan lungawinak khal langhter ding a si. Sikhalsehla atu i Kawlram sung i ralkap pawl in uknak kum 60 lenglo si zo i Mirang pawl i in rak ti hnak hmatin a sia deuh tiin ka ruat. Cunah atu laifang i ka theih zat cu Kawl ralkap pawl in Laitlang an cil ciamco tikah, vanzam leng khal in sisehla, ke ralkap pawl khal in sisehla, an batmi cu biaknak lam, biakinn, pastor inn tivek Laitlang lawng si loin Kachin, Karen, khuitawk an umnak khalah cu deuh ringring a si. Cunah Christian kan simi khal hi an duh lo ruangah in bat cuang tin ruahnak ka nei. Cu si, hivek kan tonnak hi kei tla cu 1962 Ne Win aana a ting lai ah Rangoon ah ka um i, Rangoon i tlawngta pawl i Union Hall kan timi tla bom in an puah i, an puah a thaisun rori ah ka va zoh i, cumi kha tusun tiangah hin ni ralkap cozah in tlawngta ṭhatnak le mipi ṭhatnak nakin anmah aana an duhnak le anmah hrangah cun siangpahrang vek kitonak hmun an neih tawk ahcun a tawk, a tawk ti ruat phun an si. Midang minority timi mimal deuh pawl thinlung ziangtin a um ti khal an ruat dah lo ih, pei rampi an uknak hi fimthiamnak le nemnak le tiah hmiaṭah hmuh ih si loin, tank le rifle le vanzam leng le hriamnam neihmi in mi neh lawnglawng an tum ruangah kum 60 leng lo in ti zo ih, atu ih ṭum ih hiti thil a um tikah hin, atu ih kan fanu ih Falam ralkap pawl tla kan neh zikte ti vekin hmundang, hmundang khalah, Mindat lam khalah, Khuitawk lam khalah, Thlantlang lam khalah an nor vivo, Laimi pawl an nor vivo ti kan theih tikah nan hrangah tam zet thla kan cam. Pathian in umpi hram seh, Laimi Pathian duhtu kan si, kan Lairam Pathian lungawi zetin, zalen zetin, luat zetin kan biak theinak ding le hnahnoktu um loin kan nundan tein nung dingah khan caan kan ngah cing ding ti ruahchannak thawn tampi ruahsannak kan nei. Laimi ralkap pawl hrang khalah Pathian in an tlunah thluasuahnak pe sehla, himdam tein um theinak dingah thla kan cam ih, cule hma a putu le thih lonak a tuartu pawl hrang khalah hnangamnak, daihnak le an hrang ih thla kan camnak a cat loin kan sim a si ti kha nan hnen tla ka sim duh. Cule a dang pakhatnak ka bet duh hrihmi cu Laimi in hiti ih kan ṭan rero tikah hin Laimi Khristian kan si ruangah tam sawn cu kan dirhmun cu pei ah Baibal ca in zirh vekin Kawl ṭong ih taya hmiaṭah hmuh timi, Lai ṭong cun dingthluk lairelnak kan ti, Mirang ṭong cun justice an ti. Kan nunnak khalah justice, dingthluk lairelnak, taya hmiaṭah hmuh cu um ding kha Pathian in Baibal ca in Jesuh in in fialmi a si. Dingnak hawl hmaisa uh, cuticun Pathian pennak nan thlenter ding in timi a si. Dinnak a um lo ram hmuahhmuah cu kumkhua an buai ding. Cumi si Kawlram a buaitertu bik cu. Dingnak um loin, dingthluk lairelnak um lo, taya hmiaṭah hmuh um loin, aana in an tank le an vanlawng le an rifle lawnglawng rinsan in thil an fehpi tikah hmailam khalah hiti ringring a si ahcun a cem dah lo ding Kawlram cu. Le raldonak le dohnak a um ringring ko ding. Sinain dingthluk lairelnak ṭha tein a hramthawk tein hruaitu in kan ti a si ahcun kan ram cu a ṭha ding. America ram hi ram ṭha kan tinak cu mi ṭha an si bik ah si ruang lo, an dan a ṭhat ruangah a si. Le an dan a ṭhat ruangah cuṭhimnak ah Supreme Court ah khin va feh uhla Washington DC ah a tlun ih an inn tlun, a tlun bik an nganmi cu ziang si ti le Justice for all under the law ti si. Dan thuai ahcun zozo khal bangran tein dan thuai kan um ciar ṭul timi kha si. Cun ahcun justice for everyone khami kha an hramthawk tein an timi si ruangah Pathian in a thluasuah hai ih hi tluk ram ṭha ih ram lian a cannak hi si. Curuangah cun Laitlang a si khalle, Kawlram a si khalle, zozo a si khalle, hmailam kan hruai awknak khalah dingthluk lairelnak, taya hmiaṭah hmuh, justice ṭha te um dingin kan ram hi kan hruai, kan zoh, kan kilkhawi, kan fingkhawi a ṭul ti hi a thupi nasa. Israel mi pawl in khami an daithlan paoh ah an buai. Dingthluk lairelnak, taya hmiaṭah hmuh an dinpi tikah Pathian thluasuahnak an dong ringring. Khami kha Laimi khal in kan theih cio an ṭha tiah ka ruat. Laitlang hruaitu an si khalle, khuitawk an hruaitu an si khalle, khami taya hmiaṭah hmuh um loin rampi hruai a theih lo ti kha kan upa pawl in fiang thluh sehla ṭha. Cule Laimi ralkap pawl khal in ral nan do tikah Ral pakhat nan va neh tikah va hmuhsuam ding a si lo. Tiah hmiahṭa hmuh tein ral nan doh khal le do ding a si. Hruaitu khal in ruah ding a si, cule paisa a thawhtu pawl khal in kan thawh dingmi cu Pathian ram hrangah tiah hmiahṭa hmuh te thawn thil hmailam ah kan feh theinak ding ah ti kan thlacamnak a si. Khami kha kan dinhmun a thupi bik ah Laimi hrangah kan ruah ding a si tiah ka ruat. Cule tu laifang i a bikin Falam ah minung 10,000 lenglo ummi kha an tlan thluh i a tlanmi pawl khuapi a tlannak, khuate a tlannak ti kan thei. In simi vek a si ahcun Falam khuasung ah hin 200 hmat an um nawn lo. 100 lenglo fang an si, cu pawl cu ka thih le thih si ke cu tiin an tang ti ka thei. Cule khami pawl tla kha America lam in ral a tlan thei lomi pawl bawmnak ah tiah bawmnak tla an kuat lai ti ka thei. A kuattu pawl nan tlun ah kan lungawi zet, khavek in kuat theinak thinlung nan nei, kuat theinak thazaang nan neih ruangah tampi kan lungawi, Pathian lo thluasuah hai seh. Falam i a tangmi khal siseh la, hmun dang dang i a tlantu nan si khal le, Pathian minung kan si, kan tlannak khal ah Pathian in umpi ding. Cule Falam in an um khal le Pathian lo huppheng hai seh. Ni khat khat cu kan luat ko ding ti hi 100 ah 100 kan zum. Cule khati kan umnak ciar ah kan rak ṭan ciar kha, khuate nan um khal le, khuapi nan um khal le, nan umnak ciar in Falam hrangah thla rak cam ciar awla, America ummi pawl khan, ramdang ummi pawl khan kan rak cam ciar i Pathian in kan thlacamnak an hnenah thleng ko ding ti kha ruahchannak ka nei. Cun Baibal ca in zirhmi ziang si ti le, kan Baibal ca vei tampi a ummi cu ziang a si ti le, ṭih hlah uh ti a um ringring. Genesis ihsin Thuphuan tiang ṭih hlah uh timi hi vei 365 a um. Pathian in a minung pawl a sim duhmi cu ziangvek hmun nan thlen khal le, ziangvek caan nan thlen khal le, Pathian nan hnenah um, Pathian nan zum, nan rinsan a si, ṭih hlah uh timi kha vei 365 a um tikah nikhat a vei khat tlukin Pathian in amah thluntu hrangah an thlah vei a sa.